ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, nou pou kontign nou explikasion lor bann informasion inportan ki nou bizin kone konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan nou dernie leson, nou ti koz konsernan prediksion ki Allah Rabbul Alamin finn fer tou bann profet predir larive Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa enn arive o azar, me enn arive ki ti fini predir e li vinn exakteman kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn fer bann diferan profet predir konsernan larive Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e bann Zwif, bann kretien, zot ti konn sa tre bien. Enn kalite bien ki Allah Rabbul Alamin li konsider parey kouma zot konn zot prop zanfan. E efektivman, bann Zwif, zot ti pe res dan Lasiri, zot ti pe res enn tipe partou, partou, me avan larive Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot vinn res dan Madina. Kifer zot vinn res dan Madina? Parski zot kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou vinn dan sa landrwa la. Malgre kan zot vinn dan Madina, zot gagn boukou difikilte avek bann Arab. Alor, zot aksepte sibir tou sa bann difikilte la, swadizan pou akey larive Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me enn fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini, alor par lazalouzi, zot finn opoz li olie amenn iman lor li. Azordi nou pou aprann konsernan desandan depi lekel Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li finn vini. Alor, kan nou get konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi kisannla so desandan li ete, savedir li trouv depi dan desandan de Ibrahim alayhi salam. Li bon ki nou kone ki Ibrahim alayhi salam, li ti ena de garson. Li ti ena Ismail alayhi salam depi so mama Hajar, e li ti ena Ishaq alayhi salam depi so mama Sara. Ibrahim alayhi salam ti ena de madam. Ibrahim alayhi salam ti ena de madam. Alor, Hajar ti ena Ismail alayhi salam, e Sara ti ena Ishaq alayhi salam. Alor, kan nou get bann diferan profet, nou trouv lamazorite bann profet sorti depi desandan de Ishaq alayhi salam. Alor, nou gagn, par exanp, Yaqoub, Youssouf, Mousa, Haroun, Daoud, Suleyman, Zakaria, Yahya, Isa, alayhimus salam, tousala, se bann profet ki sorti depi kisannla? Depi Ishaq alayhi salam. Me, konsernan Ismail alayhi salam, pa finn ena okenn profet dan so desandan apart le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E sa, li bazan lor enn gran dwa ki Ibrahim alayhi salam, osi bien ki Ismail alayhi salam, toulede, zot ti fer dwa kan zot ti fini aranz Kaaba, zot dir, "ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم." Alor, sa dwa ki Ibrahim alayhi salam finn demande la, li dir, "O nou Rab, anvway parmi bann la enn mesaze parmi bann la mem." Savedir, Ibrahim alayhi salam, li presize, li dir avek Allah, li demann avek Allah pou ki Allah Rabbul Alamin, li desann enn mesaze parmi bann abitan kot Kaaba la, kot Makka la, enn parmi bann la mem. Savedir enn ki pou sorti dan sa tribi la mem, dan sa landrwa la mem. E ki li pou fer? Ki pou resit to bann ayat a bann la, pou ansegn bann la leliv e al-hikma, al-hikma, lasazes, e pou pirifie bann la. Savedir li pou vinn pou ansegn zot din, li pou vinn pou ansegn zot din, parski din Islam, li anglob kete? Li anglob tou laspe de nou lavi. Sertennman, to Al-Aziz, to le Pwisan, e to Al-Hakim, to le Saz. Alor, Allah Rabbul Alamin finn ekout dwa de sa bann profet la, e li finn reponn zot lapel par lanvwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Abu Umama radiyallahu anhu, li dir, mo finn demande, Ya Nabi Allah, o Profet d'Allah, ma kana awwalu bad'i amrik? Ki ti premie koumansman konsernan ou? Setadir ki ou koumansman? Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, da'watu abi Ibrahim. Mo koumansman se dwa de mo papa Ibrahim alayhi salam. Wa bushra Isa, e bon nouvel ki Isa alayhi salam finn done. Wa ra'at ummi annahu yakhruju minha nurun. E mo mama, pandan ki ti ankor dan vant so mama, li ti fer enn rev, li finn trouv dan sa rev la ki enn nour, enn limier finn sorti de li, ada'at minha qusuru Sham, ki atraver sa, li finn ekler bann pale dan Lasiri. Setadir enn nour ki finn sorti de li e ki finalman linn ekler ziska kot sa? Ziska bann pale dan Lasiri. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn lot hadis, li dir, mwa, mo dwa de Ibrahim alayhi salam, setadir so larive se, bazan lor dwa de Ibrahim alayhi salam, labonn nouvel de Isa alayhi salam, e pandan ki mo mama ti anbwat fami pou mwa, alor li finn trouv koumsi enn limier finn sorti de li e finn ekler bann pale dan Sham. Alor sa se koumansman larive Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn pran nesans dan Makka, dan enn parmi bann tribi arab, e tribi ki pli koni, ki ti pli meyer tribi, se Quraysh. Alor, kan nou get Quraysh, se samem desandan de kisannla? De Ismail alayhi salam, e indirekteman, se depi Ibrahim alayhi salam. Akoz samem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn atribie limem kom so papa se Ibrahim. Parski tou nou bann dada se nou papa. Nou papa, se nou papa, nou papa so papa osi, li kont kom enn papa. Nou papa so papa so papa, li kont enn papa mem. Alor, li finn atribie limem a Ibrahim alayhi salam, etan enn zanfan pou Ibrahim alayhi salam, me selman, li enn zanfan depi ki brans? Depi Ismail alayhi salam. Savedir, dan kote Ismail alayhi salam, pa finn ena okenn profet apart le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kone ki, anmemtan, Allah Rabbul Alamin, kan li finn fer le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pran nesans, li finn pran nesans dan enn meyer fami. Se Allah subhanahu wa ta'ala pa finn swazir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan enn fami, vedir ki zot tou ti pe ignore. Me li finn swazir li dan meyer fami pou montre ki sa personn ki Allah Rabbul Alamin finn swazir la, li pa enn dimoun ki vinn rod rol. Parski bann Arab, ou kone, bann Arab, zot kalite sa. Zot ti ena sa kalite la dan zot ki zot santi zot inpe pli siperyer. Alor, si enn ti dimoun ti deklar li profet, ki ti pou arive? Alor, bann la ti pou dir ke sa, li pe vinn rod rol avek nou. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parmi kisannla? Parmi meyer fami. Savedir pa kapav vinn koz nanye lor so fami. Li pa depi enn zanfan mizer mizer ki pe rod montre ki li enn terib, non. Me li meyer, li deza ena enn gran loner dan lafami. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatah." Allah konn meyer kot sa li plas so mesaze. Savedir kot sa li plas so mesaz. Savedir pena, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa swazir bann dimoun ki, vedir, ena bann defo, oubien ena bann move kalite dan li, oubien sorti depi enn move fami. Me Allah subhanahu wa ta'ala, kan li swazir enn profet, li swazir enn profet depi enn meyer fami, e ki sa dimoun la, li deza ena bann meyer kalite, e li pena bann defo fizik. Pena okenn profet ki ti ena bann defo fizik. Seki raporte konsernan Mousa alayhi salam, swadizan li ti begeye, fos sa. Mousa alayhi salam ti koz bien li. Sinpleman, li pa ti otan, on va dire, flian kouma so frer Haroun. Me li ti pe koz bien li. Sa bann Zwif ki rakont enn zistwar ki swadizan, kan li ti ankor tipti, Faraon ti donn li labrez, Ti dir li manze, li pran, li met dan so labous. Enn dimoun trap labrez, so lame pa fini brile. Enn dimoun trap labrez, li fini bril so lame, apre li met dan so labous. Hein? Ninport ki zanfan. Ninport ki zanfan, hein? Nou pran enn zanfan ki pli bet, ki bet. Nou dir li kouma, hein, manz enn kou. Li trap labrez la. Kan li fini trap labrez la, ki ena? Me so lame pa fini brile, li pou pran, li met dan so labous. Hein, sa se bann fos zistwar, fos zistwar ki bann la rakonte lor sa, lor Mousa alayhi salam. Alor, Mousa alayhi salam, li ti enn dimoun ki, li ti pe koz bien, me selman, ou kone, linflians dan koze, pa tou dimoun ki parey, ena ki pli inflian ki so kamarad. Alor, Mousa alayhi salam, li finn sers ed de Haroun alayhi salam, kifer? Parski Haroun ti pli fluent ki li. Alor, akoz sa ki li finn demann dwa avek Allah pou ki, li finn demann ed avek Allah pou ki Haroun akonpagn li, non pli akoz li ti bege, bege. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn touzour swazir bann meyer fami, bann meyer personn pou vinn bann profet. Alor, kan nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem ki li dir konsernan limem, li dir, "Inna Allah astafa Kinana min waladi Ismail." Allah finn swazir Kinana parmi bann zanfan de Ismail alayhi salam. E dan parmi bann zanfan ki Ismail alayhi salam ena, meyer parmi bann la ti ena Kinana. Alor, depi Kinana, answit Allah subhanahu wa ta'ala, "Wastafa Quraishan min Kinana." Li finn swazir tribi Quraish depi Kinana. "Wastafa min Quraish Bani Hashim." E dan Quraish, li finn pran enn klan, sa fami de Banu Hashim. "Wastafani min Bani Hashim." E finn swazir mwa dan Banu Hashim. Alor, Banu Hashim, li koni ki samem tribi ki pli meyer dan Quraish. Se dan Quraish, parmi tou bann fami ki ena, se Banu Hashim mem ki pli meyer fami, parski zot ena bann pli bon kalite, bann pli bon karakter. Alor, zot tou ti respe zot. Alor, se depi sa fami la, ziska, kouma nou kone, so dada, se limem ti sef dan, so dada, limem ki ti sef dan Makka. Abdul Muttalib, limem li ti sef dan Makka. Alor, li pa'nn pran nesans dan enn fami ki pena okenn lotorite, oubien enn fami delese, me okontrer, li pran nesans dan enn fami ki pli meyer. Alor, sa se konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Akoz sa mem ki, kan ti ena enn dialog ant Hirakl avek Abu Sufyan. Abu Sufyan ti ankor kafir. Li pa ti ankor amenn iman la. Li ti zwenn avek Hirakl. Hirakl se lerwa romin. Alor, Hirakl ti dimann li, parmi bann kestion li ti dimann li, "Kayfa nasabuhu fikum?" Alor, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi ki kalite fami Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li sorti? Alor, Abu Sufyan finn reponn, "Huwa fina dhu nasabin." Li dir, parmi nou, li sorti depi enn gran fami. Alor, Hirakl, kan finn tann sa, li finn dir, answit Hirakl finn dir a so interpret, savedir ti ena enn interpret ki ti pe tradir pou li, li dir li, dir Abu Sufyan, "Mo ti demann twa konsernan depi ki kalite fami li sorti, e to ti dir ki li depi enn bon fami parmi zot." Li dir, "Se koumsa mem ki bann mesaze et anvwaye dan fami ki pli respektab de zot pep." Pa zis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me toultan Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn anvway enn profet, sa profet la, li sorti dan ki kalite fami? Dan bann fami ki pli respektab. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin." Li dir, "Mo finn pran nesans atraver nikah." Savedir li, li pran nesans atraver ki so mama ek so papa ti fer nikah. Mo pa finn pran nesans atraver zina. Mo pa finn pran nesans atraver zina. Li dir, "Depi Adam alayhi salam ziska ki mo finn ne atraver mo papa e mo mama, zina de jahiliya pa finn tous mwa ditou." Zina ki ti koni dan lepok de jahiliya, savedir li ti bien lwin de, li ti bien lwin de sa. Li ti bien lwin de sa, e sa, li finn dir sa parmi bann sahaba, pena personn ki'nn kapav dir, "To pa kone twa." Me zot tou finn aksepte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mem Abu Sufyan ki ti ankor enn kafir, li rekonet ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li sorti depi enn meyer fami ki prop. Enn meyer fami ki prop. Alor, ena enn parol ki raporte par Al-Abbas, li dir, sertenn parol ki bann dimoun finn koze, finn ariv ziska Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e alor li finn mont lor minbar, li finn dir, "Kisannla mwa?" Bann sahaba finn reponn, "Ou le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Mwa, mo Muhammad, garson de Abdullah, garson de Abdul Muttalib, Allah finn kre lakreasion e li finn met mwa dan lemeyer de so kreasion. Allah finn kre bannla an de group e li finn met mwa dan meyer group. Allah finn kre bann tribi e li finn met mwa dan meyer tribi. Allah finn kre bann lakaz e li finn met mwa dan meyer lakaz. Donk, parmi zot, momem ki finn ne dan meyer lakaz e momem meyer personn parmi zot." Alor, pena dout ki sa se enn realite konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala, sa osi li finn swazire pou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn pran nesans dan enn meyer lepok. Setadir, li finn pran nesans dan meyer fami, ziska ki li finn pran nesans dan meyer lepok. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo finn et anvwaye parmi meyer siek de bann zanfan Adam, siek apre siek, ziska ki finn ariv dan moman kot li finn et anvwaye dan siek ki li ete." Setadir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis ki trouv dan Bukhari, li pe montre ki sa siek, sa moman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran nesans la, se samem meyer siek ki kapav existe, parski nou konn tre bien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kisannla li, se li meyer profet, meyer mesaze, e meyer dimoun, e meyer kreatir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ninport ki kalite dimoun, li mem meyer kreatir opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir seki pli meyer, seki pli meyer pou li, meyer fami e meyer landrwa e meyer lepok. Meyer landrwa, pena dout ki Makka, se samem meyer landrwa ki ena lor later, se enn plas kot Allah subhanahu wa ta'ala, depi so kreasion mem, finn deklar li sakre. Depi kreasion later, Makka pa finn gagn valer kan Ibrahim alayhi salam finn aranz Kaaba. Makka finn gagn valer depi lakreasion later, depi kreasion later. Depi ki Allah finn kre later, finn fini donn valer Makka, e finn konsider li kom meyer plas lor later, enn plas ki sakre. Li bon ki nou konn osi konsernan bann diferan nom ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena. Alor, sa bann nom la, se bann nom ki inportan nou kone. Zordi, boukou dimoun konn bann nom ki pa pou profit zot. Ou konn nom akter, aktris, santer, danser, oubien bann footballer, tousala pa pou profit zot. Konbien mizilman ki konn tou bann nom ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ena? Lamem la, si nou poz noumem lakestion, be konbien nom nou kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena? Alor, petet ena kapav dir, be, ena Muhammad, apre ena Ahmad, ki bien koni. Hein, Muhammad e Ahmad ki bien koni. Me eski samem tou nom Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena? Pena dout ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena ankor bann zoli, zoli nom. Alor, Ibn al-Qayyim dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so bann nom, sete bann kalifikasion ki indik lwanz parfe ki li merite. Setadir, so bann nom ki ena, se bann kalite de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo ena sink nom, momem Muhammad, momem Ahmad, momem Al-Mahi, lapersonn atraver lekel Allah pou efas koufr. Momem Al-Hashir, selwi ki bann dimoun pou rasanble apre mwa, e momem Al-Aqib. Al-Aqib, savedir pa pou ena ankor profet apre li. Le tabi'i Az-Zuhri dir ki Al-Aqib, se selwi ki siksed kelkin. Se selwi ki pa pou ena okenn profet apre li. Se parmi so bann nom, deza ena enn nom ki montre ki apre li pa pou ena okenn profet. Raporte par Hudhayfa radiyallahu anhu, li dir, pandan ki mo ti pe marse dan enn sertenn semin de Madina, mo finn trouv Lemesaze d'Allah pe marse e mo finn tann li pe dir, momem Muhammad, momem Ahmad, momem profet de pitie, setadir Nabiyur Rahma, momem le profet du pardon, Nabiyut Tawba, momem Al-Hashir, savedir, nou finn dir fek la, Al-Hashir, Se limem premie ki pou leve, e answit apre li ki bann dimoun pou leve. Momem leprofet ki finn swiv lepa de bann profet ki finn presed mwa, savedir al-Muqaffi, e momem leprofet de bann batay, se Nabiyul Malahim. Alor, sa se bann diferan nom ki mo mansione. E dan enn lot hadis raporte par Abu Musa, li dir, lemesaz d'Allah ti fer mansion de so bann nom a nou, li ti dir, momem Muhammad, momem Ahmad, momem Al-Muqaffi, momem Al-Hashir, momem Nabiyut Tawba e momem Nabiyur Rahma. Alor, kan nou rasanble tou bann hadis ki koz konsernan nom Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou gagn sa bann nom la, e sa se so bann signifikasion. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki vedir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vedir selwi ki ena boukou kalite louab dan li. E boukou bann kalite ki demann pou nou donn li so grander, pou nou flat li. Ahmad vedir le pli louab. Ahmad, selwi ki pli ena, voye, sa kalite la dan li, ki merit pou nou, voye, fer so eloz. Al-Mahi, lapersonn atraver lekel Allah pou efas koufr. Savedir kan li finn vini, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li pou anlev koufr. E alhamdulillah, nou konn tre bien, avan ki li kit dunya, antie Makka finn fini vinn mizilman. Antie Madina finn fini vinn mizilman. Nou kapav dir, antie Larabi mem ti fini vinn mizilman. Alor, atraver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn anlev koufr. Sa so nom, li ena enn signifikasion e li finn realize. Al-Hashir, selwi ki bann dimoun pou rasanble apre li lezour di Qiyama. Alor, sa pou arive lezour di Qiyama, ki limem premie dimoun ki Allah pou leve. Al-Aqib, selwi ki siksed kelkin, selwi ki pa pou ena okenn profet apre li, savedir apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ki pena ankor profet, malgre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini dir sa dan Koran, si Allah finn met sa kler, me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met nou an gard ki pou ena 30 parmi bann Dajjal ki pou deklar zot kote? Ki pou deklar zot profet. Sa 30 ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir la, se 30 ki pou ena swiver. Se 30 ki pou ena swiver. Sinon, ena boukou plis ki 30 ki finn deklar zot profet. Me sa 30 la, se 30 ki pou ena bann swiver. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mem, ti fini ena bann lezot dimoun ki ti pe deklar zot profet. Parmi ena Mousaylama, Mousaylama al-Kazzab dan Yemen, li ti fini deklar li kote? Li ti fini deklar li profet. E ena ankor bann lezot, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti fini deklar zot profet. E bann apre ki nou kone, hein, ki koni dan Moris, se sa. Ena ankor, zot tou kone sa. Mirza Ghulam Ahmad, ki bann Qadiani, zot pran li kom profet. Zot dir, sa, non, pa profet, me finalman, zot dir, li profet. E pou zot informasion, pa zis profet zot pran li. Zot pran li pou kisannla ankor? Sa vre. Zot pran li pou Allah. Parski li, li dir limem Isa, limem Mahdi, limem Isa, finalman, li dir limem ki, limem Allah. Li dir limem Allah. Hein? E tou bann ki pran sa semin la, tou bann ki pran sa semin la, bann ki deklar zot, zot mem Mahdi, zot mem Isa, ki pou vini, zot tou pran sa semin la, ziska ki zot dir zot mem ki, zot mem zot Allah, mem zafer ki Baha'i, Baha'i si ena preske mem konsepsion avek zot. Alor, apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa pou ena okenn profet. Parmi bann nom, se Al-Muqaffi, le profet ki finn swiv lepa de bann profet ki finn presed li. Setadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so mesaz prinsipal, pena diferans ant so mesaz prinsipal avek profet avan li. Tou profet ki finn vini, ki zot mesaz prinsipal? An i'budullah wajtanibut taghut. Fer ibadat zis pou Allah tousel e napa met okenn asosie avek li. Alor sa se dawa prinsipal ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn avek sa, e se sa dawa de tou bann profet avan li, setadir li finn swiv mem pa ki tou bann profet. E li Nabiyut Tawba, setadir se enn profet ki li finn demann boukou pardon, ziska ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn gagn enn gran kado avek Allah. Tou seki li ti pou dimande avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ti pou donn li atraver sa dwa ki li ti pou dimande la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rezerv sa pou kisannla? Li finn rezerv sa pou so ummat lezour di Qiyama. Zis pou montre nou ki kantite Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kontan nou. Li kontan so ummat. Sitan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontan so ummat, li sakrifie Tou so dezir, tou so plezir, akoz nou. Nou, an retour, ki nou pe fer pou sa Rasoul? Li, linn sakrifie tou. Si sa moman la, li ti demann avek Allah ninport ki kiksoz ki li ti anvi, li ti pou gagne. Me linn gard so dwa pou so oumat, lezour di Qiyama, pou li kapav intersed pou nou, pou dimann pardon pou nou. Get ki kalite profet Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoye pou nou, se Nabiyut Tawba, le profet du pardon, e Nabiyur Rahma, le profet ki ena boukou pitie pou nou. E koumsamem, se Nabiyul Malahim, le profet de bann batay, enn profet ki finn lager dan le semin d'Allah. Alor sa se bann diferan nom ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ena. Kanta so kunya, kunya se, normalman, nou apel enn dimoun par nom de so, nou dir papa de tel garson ki ena, oubien de tel tifi ki ena. Alor sa kalite la, savedir apel enn dimoun par so kunya, li ti bien koni parmi bann Arab, ti bien koni parmi bann Arab, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li osi, li finn met lanfaz lor la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem, li met lanfaz lor la, ziska ki li ti apel so bann sahaba par ki? Par bann kunya. Abu Huraira, Huraira, se pa vre enn dimoun, ti pa so zanfan ti apel Huraira. Me li ti kontan zwe avek sa, li apel li Abu Huraira. Alor, koumsamem, ti ena enn ti sahaba, ti pe zwe avek enn zwazo, ziska li touy li. Answit, zanfan sa, right? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn ar li, basinn ar li, li dir, "Ya Aba Umair." Li apel li Abu Umair. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti met kunya avek mem bann zanfan ki pankor ena zanfan. Savedir, ou gagn drwa met enn kunya avek enn dimoun. Alor, li parmi bann adab ki bann Arab ena dan zot pou zot apel enn dimoun par so kunya. Alor, enn tipe, ena enn sans ladan, dan le sans ki, kifer nou apel enn dimoun par so kunya. Alor, normalman, si enn dimoun li gagn zanfan, li met nom so zanfan, enn nom, ninport, enn garson oubien enn tifi. Ki kalite nom enn paran mete so zanfan? Se enn nom ki li, li kontan. Li, li kontan. Tandis so prop nom, eski li sipoze, li oblize kontan so prop nom? Se so papa ki ti kontan. So papa ki ti kontan sa nom la, li met sa nom la li. Alor, lerla ki nou apel so papa, papa, nou apel so papa, papa entel, pou li, nou apel li papa de so zanfan. Alor, sa se kunya. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena enn kunya, so kunya se Abul Qasim. E sa kunya la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tousel ki gagn drwa ena sa kunya la. Personn dan oumat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa gagn drwa ena sa kunya la. Me so nom, nou gagn drwa apel nou zanfan par so nom, oubien nou apel noumem par so nom. Savedir nou gagn drwa apel nou Muhammad. Me nou gagn drwa apel Ahmad, nou gagn drwa apel bann nom ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena. Me so kunya, nou pa gagn drwa apel nou par kunya Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ana Abul Qasim." Li dir, "Mwa se Abul Qasim, Allahu yu'ti wa ana aqsim." Allah done e mwa mo fer lapartaz. Ki vedir Al-Qasim? Savedir Allah, kan donn li, li fer lapartaz, se Abul Qasim. E raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dan bazar e enn personn finn dir, "O Abul Qasim." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn vire, pa pe koz ar li la, pe koz avek enn lot dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vire e finn dir, "Apel zot par mo nom, me pa apel zot par mo kunya." Savedir, servi, apel ninport kisannla par nom Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me pa apel personn par kunya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa trouv dan Sahih Bukhari ankor pou montre ki nou pa gagn drwa apel nou, noumem oubien ninport kisannla par Abul Qasim. Li bon nou atir latansion konsernan bann fos konsepsion konsernan bann nom Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ena dimoun dir, swadizan, Taha e Yasin, se de nom de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ibn al-Qayyim rahimahullah, li dir, li bon, zot kone Ibn al-Qayyim, se enn tre gran alim sa. Se pa se pa bann tipti, tipti alim ki ena dan lepok. Zordi zour, tou, nou pran tou alim, kitfwa zot konesans ki zot ena, azout tou ansam, pa ariv Ibn al-Qayyim so konesans, sitan ti enn gran alim dan so lepok. Bann alim dan lepok 700 Hijri sa, hein, inpe bien lontan sa. Alor, inn gagn plis ki 700 bann ane de sela. Sa alim la, li dir, kanta seki bann ignoran, bann common people, bann ignoran, zot fer mansion ki Yasin e Taha, se parmi bann nom di profet, li dir sa, li pa vre. Ena dot ki li pli konn tafsir ki nou, e ninport kisannla ki ena ankor. Alor, li dir sa se enn fos tafsir ki bann dimoun fer, ki swadizan Yasin avek Taha, se de nom pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ofet, kouma nou kone, tafsir de bann huruf muqatta'at, setadir tou bann let ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete, pena enn tafsir spesifik sa. Allah finn met sa pou montre ki sa Koran la, bann Arab, zot ti for dan langaz Arab. Allah finn met bann let Arab. Alor, malgre ki li met bann let Arab, inn challenge zot pou zot amenn enn Koran parey, zot pa pe kapav. Setadir, Allah montre zot ki Koran la, li an Arab e bann let Arab. Malgre sa, zot pa kapav amenn enn Koran parey. E koumsamem, ena bann liv mansionn, ou trouv dan enn kote Koran, 99 nom Allah, lot kote Koran, 99 nom Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pena dout ki tousala se bann exazerasion ki ena lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ena finn mem mansionn 200 nom pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E parmi sa bann nom la, kan nou gete ki kalite nom zot met avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot dir, swadizan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so nom, Muhyi, selwi ki donn lavi. Munjin, selwi ki sov nou dan bann difikilte. Nasir, selwi ki siport nou dan ninport ki bann problem. Ghawth, le sekourer, sekour nou dan bann difikilte. Sahibul Faraj, selwi ki soulaz nou dan ninport ki problem. Kashiful Karb, selwi ki anlev latristes. Shafin, selwi ki donn gerizon. Me si tousala se bann nom Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki reste pou Allah alor? Hein? Si tou sa bann nom la pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki pou reste pou Allah? Alor sa se bann exazerasion ki bann dimoun finn mete lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li pa vre. Alor, kouma nou dir, bann nom ki mansione la, sa bann nom ki nou finn mansione la, sa se seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem li finn dir, li apel par sa bann nom la. Apar sa, pena dout ki bann leres nom se bann exazere. Sa tou bann lezot nom ki ou pa'nn tande la, kone ki se bann fos nom ki bann dimoun finn atribie, oubien se bann exazerasion ki zot finn atribie pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, lor la nou terminn nou leson pou azordi. Pena dout ki Allah Rabbul Alamin finn vers enn gran faver lor nou, par anvway enn meyer profet pou nou. Alor, an retour, nou osi, nou bizin fer nou devwar pou nou swiv sa profet la, nou imit sa profet la le maximum. Pena dout ki pli nou imit sa profet la, pli nou plas dan Jannat li pou pli ot. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn bann vre swiver pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou pou tou bann mankman ki nou ena dan nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou zwir sa bann meyer zour ki ena dan sa lane la, par res dan so ibadat, par fer maximum ibadat, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte sa de nou. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.